March 2022 sini Bubagarani je kobungmung thansa hanoi a khorongno khnawnyai sini takuk Rotom Deborma bo tini Bubagarani mothao hapakya tini mo khumlungni main party office bo phainai join khlaifakya sini tipra mothao bono lam thogo AGS oba hikeno burung bangma borok hajani bagi cai togui tongo borok nobo seng ang press ni bisingo barbar noma sahoro hajani bagi ini oro manda kasini YTF ni general secretary Lemon Deborma tongo ti pramothani Biswajit Koloy to Manav Deborma te sini o kumulung amjani leaders of tongoyo kumulung subjournal ni chairman borong gorang Kirpias Deborma bobo tongo engke oba hakeno dol ke phaiman bagai bono lamhogo khaka hamya pro tabu bo non busango tangi phaicha tam ni bagai phaicha mukisa sanai belai hambai nai tongai hasten ni borong thani ho puilano ani bai thangne ngai khak masi ba yaparo tai oro especially hama yapara musungo chine MDC tai sini tibramo thane adong song ano khaka hama yasang mani bagai special te bang belai ke hamai nam sungo joranam musangai dofa ni tai sini khani je sobano dofa ni halokno runi klangan bagai sakno belai ke sai dobui tongnai sakno belai ke bedogui tongai sini Bubagra bono bang o jora hamai apana musungo tai sung saimano o jorao tenor bebak siwo sunggo hawo tangsung ni bagai sunggo hawo siri ni je live mano pesini je reservation odo phane hamare ni thinangno sung yapra klangnan bagai je tabun o soba obono ang sakbai thang beleka puro norok siwo ang IPF yo salkolokma samung tangkha tai ang primary level ni sim AGS porongto ang je samung tangai tongawo ang saktari samung tangai tongo omagin ang tinko bornam sungo je tipramothan bisingtui Bubagarani bisingtui tai joto adong tini mothani adong rok nompa bisingtui ang saktari samung phainai odo phano busuk date ang saktung ya pariman abang sakma bedok nai tai norok tende ko kazana musungo sungo jorawo actually sungaro kisa uru kisa tongne ojora liya sung sanana musung ma ke mosong sung sini je askai paithang ni jorawo phano sung thanjak ma liya hangke thanjake sung samung tangma liya hangke baksa ke sung ya bre semai hangke sini salsa yogni jora phaigla abon baga wansuka koroksa o khani Bubagrani logiwo Bubagrani siri khoma jagawo ang koroksa samung tangnai ngai otok phani koroksa tipra sangai bono subanan baga ang belake ang sakno dino kobal ka hamni wansuku nongko ni question doctor nini uklok tabuk tai kokma doctor tabuk phaifinai tipra mothawo ba thansani maribo belai hambai norokno sungmani bagai actually sung angobono sanamu sungo IPFT ni je demand Triplaland separate state pulbajo separate state oro bahai no pulbajo separate state kuno phelai mungkrei demand to sung kuno phelai mungkrei hai hinbo okomo sanamu sungo tabuk sung dubasa ke tongyabui Bubagarani logi phane bagi no joto ani tai central executive committee rok hainai sung normal sanamu sungo 2-3 tarik kaisa state conference tongo IPFT ni abo ajaga finalist klainai busuk phainai phaya abo adana sung abon pore saimanai unbana ang confirm abon sanamu sungo dini ani yot IPFT te ang AGS te kebangma president vice president borok phainai ama ke sung te bo saimana dini arone buri bodol rok borok phainai ni ang norong thani sanamu sung